Dia 2 binidero di sèptèmber nos lo bai lansa e short film ku nos ta bezig kuné ku yama Nos Eskudo. Esaki tabata un opdracht ku a bini Slash Olbey huntu ku kombiná ku Skal. Dor di aña pasá nos a traha un otro short film kaba ku tabata titulá Nos Nos ta Boneiru. Anto nan a gusta asina tantu anto tabata ke krea algu nobo pa e aña aki. Aangezien ku e aña aki ta 40 aña di eskudo di Boneiru, anto eri nos a hinka e storia, un tiki eskudo den e storia nobo ku pa e aña aki. E aktornan ku tin den e short film aki ta aktornan tur ta lokal? Si, tur ta lokal, tur ta biba nanse, kasi ful biba na Boneiru. Nos tin un chines, un spañó, un local anto ku hulandes. Anto e intenshon ta ku nan tur ku diferente nashonalidat, anto e intenshon ta ku nan tur tin bini huntu pa traha huntu pa purba fix e problema ku nan a daña. E short film ta sali dia 2 binidero, awor ke kaba bo por wak e trailer ku ta going online. Pero 2 di sèptèmber binidero shetor ta lo bai tin dos funshon, shetor i mitar di nuebe djanochi den Kurá di Skal. Esaki ta kompletamente gratis? E ta kompletamente gratis, ainda eigenlijk mester hasi registrashon, ainda e registrashon no a habri, Skal lo hasi esei hopefully den kuminsamentu den den kabamentu den siman aki. Si bo lo a Skal lo haña hopi hende pa mira esei lo ta bai tin mas funshon si? Esei no ta kos ku ami por bisa, mi ta spera, anto esei nos ta kanando, anto hopefully tin demas hende ku ke wak, anto mi ta kere souiso lo bo ta mas funshon. Pero te ainda te dos funshonnan so tin pa aanloop naar Dia di Boneiru.